Tus uas muaj lub siab hlub, nws ua tau lub siab ntev, nws pab luag, nws tsis ntxub leej twg, nws tsis muab hlob, nws tsis khav txiv, nws paub cai, nws muaj siab dawb siab zoo, tsis muaj ib lub siab hlob, tsis chim sai, tsis cim ntsoov luag tej kev txhaum. Ua Vajtswv tsaug. Mas peb ua lub neej nyob ntiaj teb no mas peb yeej ntshaw txoj kev ua zoo nkaus xwb li. Txhua txhua tus mas yeej xav ua zoo thiab txhua txhua tus mas yeej ntshaw qhov zoo xwb. Tiam sis peb tsis paub tias peb ua li cas peb thiaj ua tau. Vim no Vajtswv thiaj li hais tias koj yuav tsum ua raws li qhov Vajtswv hais no na. Ces peb yuav tsum tau ua lub siab ntev, yuav tsum muaj txoj kev hlub, ib leeg nav txim ib leeg, ib leeg hais lus zoo rau ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg cia siab rau ib leeg, es txoj kev khav txiv yuav tau txo hwj chim, yuav tau los nrhiav txoj kev zoo, ua lub siab dawb siab zoo, es yus tsis txhob mus cim tej nyuag kev uas nyuaj siab thiab, yus tsis txhob mus cim tej nyuag kev uas no ntxub ncaug los puas txoj nyuag kev sib ntxub ib leeg tsis nyiam ib leeg ntawd, txhob muab tej ntawd coj los khaws rau lub siab na, es kom peb thiaj li ua tau ib tug me nyuam uas zoo kawg nkaus rau ntawm Vajtswv. Rau qhov Vajtswv paub hais tias koj ntshaw qhov no xwb, koj ntshaw txoj kev hlub xwb. Mas txoj kev hlub no mas Vajtswv tsis xav kom koj yuav xiam koj lub sij hawm tias koj yuav tsis muaj txoj kev hlub. Nws muab lub sij hawm rau koj kom koj khaws txoj kev hlub ntawd los mus ua koj tug na. Es hnub no peb kom paub Vajtswv txoj kev hlub lawm, peb nyias yeej paub paub nyias lawm thiab, tiam sis txoj lus no yog Vajtswv txoj. Mas Vajtswv txoj lus no yog lus ciaj sia. Tus uas khaws tau Vajtswv txoj lus no, tus no yog tus muaj hmoo. Es nej cov uas hnov lawm los haj yam zoo, cov uas tsis tau hnov los hnub no los nrog peb sib cog kawm ua ke, vim Vajtswv hlub peb lub ntiaj teb kawg nkaus, Vajtswv xav kom peb ua tau ib tug me nyuam zoo kawg nkaus rau lub ntiaj teb no. Peb ho mus nyeem ntxiv thiab nyob rau 1 Kauleethaus thiab tshooj 16 nqe 14 no na. Mas nqe 14 nws hais li no ntxiv, nws hais tias, ib puas tsav yam uas nej ua, nej yuav tsum sib pab, ib tug hlub ib tug. Mas nqe no nws yog lub neej hais tias peb yog Vajtswv cov me tub me nyuam, Vajtswv xav kom peb sawv daws muaj lub siab hlub. Nws xav kom ib tug hlub ib tug tiag tiag. Nws xav kom nej paub txoj kev hlub, tias txoj kev hlub no muaj nuj nqis npaum li cas. Es nws thiaj li hais tias nej yuav tsum sib pab, ib tug pab ib tug, ib tug hlub ib tug na. Mas txoj kev hlub mas muaj nuj nqis kawg nkaus li. Txoj kev hlub no nws yuav los mus huam vam rau ob niam txiv, nws yuav los mus rau tsev neeg, nws yuav mus rau tej kwv tij neej tsa, yuav mus rau tej pej xeem los yog lwm leej lwm tus. Txoj kev hlub no yuav tuav dav mus thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Es yog hais tias koj muaj txoj kev hlub no lawm ces koj muaj txoj kev cia siab. Yog koj muaj txoj kev hlub no lawm ces koj ua tau lub neej kaj kaj siab rau ntawm Vajtswv, rau qhov koj paub hais tias koj muaj lawm na. Ho tus uas tsis muaj ne, tus uas tsis muaj koj yuav tau txav los cuag Vajtswv, koj yuav tau los mus ntsib Vajtswv, koj tau los mus tsis nrog txob hwj chim nrog peb sib cog kawm ua ke. Rau qhov tus uas muaj Vajtswv txoj kev hlub lawm ces tus ntawd nws paub hais tias txoj kev hlub yog dab tsi. Tus uas tsis muaj Vajtswv txoj kev hlub lawm ces tus ntawd nws txawm plab thiab xaus zoo nkaus li nws qhov nws tsis tshwm sim li. Mas Vajtswv hlub peb neeg txhua txhua tus, Vajtswv xav kom peb txhua txhua tus tig rov qab los cuag Vajtswv. Es Vajtswv yuav qhuab qhia nej, yuav qhuab ntuas nej, Vajtswv yuav nyob ze rau nej. Vajtswv tib leeg xwb thiaj hloov tau peb txoj kev xav. Peb yog neeg ntiaj teb ces peb hloov tsis tau peb txoj kev xav li. Hnub no peb xav ib yam, tag kis peb xav ib yam, thaum peb zoo siab peb xav ib yam, thaum peb chim siab lawm peb xav ib yam. Tiam sis Vajtswv yog tus muaj txoj kev hlub. Thaum peb tsis nco qab txoj kev hlub lawm ces peb rov qab thov ces Vajtswv rov qab remind rau peb, Vajtswv rov qab qhia rau peb ntxiv, kom peb khaws tau txoj kev hlub ntawd los ua peb txoj. Vajtswv xav kom peb tswj txoj kev hlub ntawd ua peb tug. Vajtswv xav kom peb no cia siab rau dab tsi Vajtswv txoj lus ntawd. Rau qhov Vajtswv txoj lus nws txoj lus ciaj sia, txoj kev hlub uas Vajtswv qhia rau peb ntawd nws ciaj sia thiab nws muaj hwj chim. Tus uas paub thiab tus uas ntseeg thiab tus cia siab lawm, txoj kev hlub nws yuav nrog tus ntawd thiab yuav nyob ib txhis txog hnub uas tsis muaj yus. Yog li ntawd muaj ib co niam txiv mas lawv yeej khaws txoj kev hlub thiab lawv ntseeg lawv cia siab li ntawd mas lawv txawm los laus lawm los lawv yeej tseem tuav rawv rau txoj kev hlub thiab lawv tseem yeej hais lus mos lus muag lus zoo zoo ntawd li. Txawm yog cuaj tus kaum tus lawv los pom lawv los ntsib los nws yeej tseem hais nws lus zoo zoo li ntawd ces tus twg los yeej qhuas tias, tus yawm txiv no mas hais lus zoo kawg, tus niam tais no hais lus zoo kawg, tus ntawd yog ib tug neeg zoo os. Sawv daws puav leej qhuas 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 mus txog hnub uas Vajtswv coj nws rov qab na. Yog vim li cas lawv qhuas nws? Nws muaj txoj kev hlub rau nws. Txoj kev hlub uas nws muaj ntawd na, peb sab nqaij tawv mas peb ntsia tus neeg ntawd los laus thiab peb ntsia tus neeg ntawd nws tsis muaj dab tsi, txawm yog hluas txawm yog laus los kav liam, peb ntsia nws ces tsis txawv dab tsi li. Tiam sis thaum peb qhuas hais tias tus neeg zoo, tus yawm txiv no zoo, tus niam tais no zoo, tus me nyuam no zoo, tus no zoo, tus no zoo no ces yog vim li cas peb qhuas? Rau qhov txoj kev hlub ntawd rau sab ntsuj plig na, sab ntsuj plig mas ntsuj plig pom ntsuj plig, mas ntsuj plig pom dab tsi nws mas nws muaj txoj kev hlub mas txoj kev hlub ci ntsa iab xwb sab ntsuj plig. Ces yog li ntawd no ces yus tus ntsuj plig thiaj qhia rau yus hais tias tus yawm txiv tus niam tais thiab tus niam los tus txiv no mas nws zoo kawg nkaus li, nws hais lus los hais zoo los nws tsis muaj txoj kev zoo thiab txoj kev cia siab. Ces yog li ntawd ces sab ntsuj plig no ces nws thiaj li ci ntsa iab li ntawd ces tus muaj txoj kev hlub puv ntoob lawm mas nws mas zoo nkaus lub hnub uas tshav ntuj nrig tuaj xwb, ci ntsa iab tuaj xwb. Ces tus ntsuj plig no yus tus ntsuj plig uas tsis muaj na, yus tus ntsuj plig uas txoj kev hlub tsawg na, yus tus ntsuj plig no pom nws txoj kev hlub no ces yus thiaj li qhuas nws na. Yus thiaj li qhuas nws thiab yus thiaj li hais tias, ob, tus yawm txiv no mas zoo kawg, tus niam tais no zoo kawg, ob, tus me nyuam no zoo kawg, ob, tus txiv los tus tub los tus ntxhais no zoo kawg. Yog li cas peb pheej qhuas ntawd, nej muaj ntau tus nej yeej hnov thiab, nej yeej qhuas tib yam nkaus ntawd thiab. Yog no peb sab nqaij tawv peb yeej tsis pom tus ntawd tias tus ntawd zoo thiab tus ntawd phem li. Tiam sis peb sab ntsuj plig na, ntsuj plig pom ntsuj plig, ntsuj plig pom hais tias tus ntawd muaj kev hlub puv ntoob li na. Koj cov ntsia li cov ntsuj plig, sab ntsuj plig mas ci ntsa iab los xwb ces tus ntsuj plig cia li qhuas nws li lawm na. Es Vajtswv xav kom nej muaj, Vajtswv xav kom nej yog tus ntawd, es kom muaj lwm leej lwm tus lawv los ib vuag ntawm koj los lawv nrog koj tham ob peb lo xwb los paub tias koj yog ib tug neeg zoo, koj yog ib tug muaj kev hlub, koj yog ib tug neeg uas tsis ncaj ncees. Lawv los ib vuag xwb ces kom lawv pom lawv paub ces kom lawv qhuas koj. Lawv qhuas koj me me rau sab nqaij tawv xwb, sab ntsuj plig ces Vajtswv foom koob hmoov mas tsis nplua mias rau yus li lawm na. Ces peb ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Es kom nej nco ntsoov hais tias Vajtswv hlub peb neeg ntiaj teb mas Vajtswv hlub kawg nkaus li. Yog koj ua haum Vajtswv siab, koj coj raws Vajtswv siab, koj ntseeg Vajtswv txoj lus lawm, Vajtswv yuav tshuav koob tshuav hmoov, yuav tshuav txoj kev hlub pub rau yus kom yus muaj txoj kev hlub no puv ntoob li. Txoj kev hlub no yog txoj peb sawv daws ntshaw kawg nkaus li. Tiam sis peb tsis paub hais tias yuav ua cas peb thiaj ceev tau txoj kev hlub, peb tsis paub hais tias yuav ua cas txoj kev hlub thiaj nrog peb nyob ntev. Yog li ntawd peb yuav tsum ntseeg Vajtswv, tsum cia siab rau Vajtswv thiab peb yuav tsum thov Vajtswv kom txoj kev hlub los mus nrog peb nyob ua peb tug kom peb tau txoj kev hlub no mus li, es kom peb nyob mus txog, kom peb tau txoj kev hlub no nrog peb mus txog hnub uas peb tso lub ntiaj teb no tseg. Peb yuav mus nyeem ntxiv thiab nyob rau 1 Petus los 1 Peter nyob rau tshooj 4 nqe 8 na. 1 Petus tshooj 4 nqe 8. Nqe 8 nws hais li no ntxiv no tias, qhov uas tseem ceeb tshaj plaws huv tib si, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag, rau qhov txoj kev hlub npog tau txhua yam kev txhaum huv tib si. Ua Vajtswv tsaug. Mas nqe no nws qhia hais tias txoj kev hlub no mas txoj kev hlub no thiaj npog tau xwb, tsis muaj lwm yam yuav npog tau txoj kev txhaum li. Muaj pej xeem tias yog yus ob niam txiv los yog hais tias koj tsis muaj txoj kev hlub lawm ces cov lus hais kom txhaum thiab hais kom sib chim mas ntau kawg nkaus li na. Niam los yeej muaj ntau hais kawg nkaus los txiv, txiv los muaj ntau hais kawg nkaus los niam, tej tub tej ki los muaj ntau hais kawg nkaus tej niam txiv, niam txiv los yeej xav ntau kawg nkaus tej tub tej ki li. Tiam sis yog koj muaj txoj kev hlub lawm ces txoj kev hlub npog ntawd lawm ces koj cov lus phem phem uas no tsis koj xav hais tsis hais. Ces thaum koj ua tau, koj ua tau es tsis hais cov lus phem phem ntawd lawm ces koj ceev tau koj txoj kev hlub thiab koj tsis, koj thiaj li muaj txoj kev hlub nrog koj na. Mas peb txoj kev hlub uas peb muaj ntawd mas nws tseem ceeb heev li, tus uas tsis paub txoj kev hlub mas nws hais xwb sawv daws puas paub tias kev hlub yog dab tsi tiag tiag. Txoj kev hlub mas yog ib txoj kev uas no tsis xav hnov qhov zoo mus nkaus xwb na. Koj hais los koj xav hais qhov zoo, koj hnov los koj xav hnov qhov zoo, koj ua dab tsi los koj xav ua zoo, koj no tsis, txawm yuav no tij nyuag tsoos tsho los koj yeej mus xaiv cov zoo hnav, ho txawm yuav dab tsi los koj yeej xav tsis xyuas yam zoo, koj ua dab tsi los koj yeej npaj zoo, txawm yuav tej tsheb los koj xav lub zoo, tej vaj tej tsev los koj xav yuav zoo, koj ua dab tsi los koj yeej xav ua qhov zoo mus nkaus xwb, kev hlub mas zoo mas na. Txawm yog koj yuav tau ib lub tsev los koj yeej hlub lub tsev li, koj yuav tau ib lub tsheb los koj yeej hlub lub tsheb, koj txawm yuav ua tau ib qhov tsi los koj yeej hlub li. Yog koj muaj txoj kev hlub los mas txhua txhua yam koj muaj no mas muaj nuj nqis kawg nkaus li. Mas txoj kev hlub xwb mas nws thiaj li pab koj nkaus xwb. Tus uas tsis muaj kev hlub ntawd no ces tus ntawd nws tsis muaj txoj kev cia siab. Rau qhov koj tsis muaj txoj kev hlub lawm ces ib puas tsav yam no ces zoo li tsis muaj nuj nqis rau yus li. Koj txawm mus yuav tau ib lub vaj lub tsev zoo zoo los muaj ntau leej ntau tus yeej tsis nrog koj ntshaw los lub vaj tsev yeej tsis muaj nuj nqis rau koj. Koj txawm mus yuav tau ib lub tsheb zoo zoo los ntsuas zoo ob peb hnub xwb yeej tsis muaj nuj nqis rau koj. Koj txawm tsiv mus nyob rau lub teb chaws los yog lub lav los yog lub tsev lub zos ntawd, txawm yuav xis nyob npaum li cas los koj nyob ib ntus xwb lub ntawd yeej tsis zoo dab tsi rau koj li na. Mas txoj kev hlub no mas yog koj muaj txoj kev hlub lawm ces txhua yam nws npog tag nrho ces txoj kev hlub no nws los pab koj, txhawb koj thiab los ua rau koj muaj txoj kev cia siab, los ua rau koj muaj txoj kev ntshaw, los ua rau koj muaj txoj kev uas no tsis koj xav npaj koj lub neej, twb tsis yog koj lub neej xwb, koj tseem xav npaj rau koj tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv. Muaj ntau ntau tus cov niam cov txiv los xav nyob ntiaj teb no ntev ntev yog dab tsi? Txoj kev hlub xwb. Nws xav nyob lub ntiaj teb no ntev, nws xav pom nws tej tub tej ki, nws xav pom tej xeeb leej xeeb ntxwv, nws xav pom nws cov neeg no ib phaum rau ib phaum thiab no tsis xav nyob ntev ntev rau lub ntiaj teb no kom nws ua lub neej lub ntiaj teb no tsim nyog qhov nws nyob. Mas txoj kev hlub no mas nws pab tus ntawd mas tus ntawd mas nws xav nyob ntiaj teb no mas xav nyob kawg nkaus li rau qhov nws ntshaw lub ntiaj teb no kawg nkaus li no txoj kev hlub. Ho tus tsis muaj kev hlub ne, tus tsis tshua muaj txoj kev hlub pes tsawg ces nws ntsia lub ntiaj teb no daj tsib rhuv xwb yeej tsis zoo dab tsi li ces nws mas txawm tsis muaj mob tsis muaj nkeeg los nws yeej xav tias yuav ua cas nws thiaj tuag nkaus xwb. Txawm yuav hu nkauj los mus rau seem tuag, txawm hais kwv txhiaj los mus seem tuag, txawm yuav seev los seev los seem tuag, txawm dab tsi los hais seem tuag nkaus xwb. Yog vim koj tsis muaj txoj kev hlub nrog koj es koj nyob ntiaj teb no thiaj tsis muaj qab hau rau yus na. Mas Vajtswv hais tias tus neeg uas Vajtswv pub los rau ntiaj teb no los ua neeg ntiaj teb no mas tus ntawd yog tus muaj hmoo kawg nkaus li. Koj los nyob rau lub ntiaj teb os, Vajtswv pub koj txawj xav thiab koj muaj txoj kev hlub thiab muaj tub muaj ki muaj kwv tij neej tsa yuav los ua nom ua tswv rau ntiaj teb mas tus ntawd yog tus muaj hmoo kawg nkaus Vajtswv thiaj pub tus ntawd los rau ntiaj teb no. Tiam sis thaum peb los rau ntiaj teb no ces peb ua peb tag peb txoj kev cia siab ces zoo nkaus li peb txoj kev ntshaw no zoo nkaus li nws cia tsis nrog peb nyob. Ces cia li sawv daws cia tsis ntshaw ua ib tug neeg zoo, tsis ntshaw txoj kev hlub, tsis ntshaw txoj kev zoo, tsis xav nrog luag ua nom ua tswv, tsis xav nrog luag mus kawm laj lwm tsib yim, tsis xav nrog luag mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci ces nws cia li tag txoj kev cia siab li ces laj kam los yeej tsis nrog luag laj kam zoo, kev kawm ntaub kawm ntawv los yeej kawm tsis tau mus txog qhov tsim nyog nws kawm, ho lub neej los nws ua lub neej dab tsi, nws tsuas ua lub neej thaj mab nram rau ntiaj teb no xwb ces nws ua lub neej tag tag txoj kev cia siab rau lub ntiaj teb no. Es Vajtswv hlub nej, Vajtswv xav kom nej tig rov qab los, Vajtswv xav qhia txoj kev hlub rau nej ntxiv. Nws qhia tias Vajtswv hlub nej npaum li cas. Vajtswv qhia tias kuv hlub nej no, nej tsis pom kuv hlub nej na. Yog li no kuv muab kuv txoj lus no rau kuv cov tub txib os, cov xib hwb no, kuv muab kuv cov lus uas ciaj sia rau lawv kom lawv los hais rau nej hais tias kuv hlub nej npaum li cas. Kuv xav kom nej sawv daws ib tug hlub ib tug npaum li uas kuv hlub nej. Yog li peb txawm tsis pom Vajtswv tim ntsej tim muag los peb twb pom nws cov lus, peb twb los nyeem nws cov lus no lawm. Hnub no peb paub li ntawd lawm, peb yuav tsum tig los rau txoj kev hlub. Peb yuav tsum tig los dab tsi nrhiav txoj kev hlub thiab, hais tias txoj kev hlub no ne koj puas muaj txaus, ua li lwm leej lwm tus puas muaj thiab. Peb tig rov qab mus nrhiav txoj kev hlub no. Yog thaum koj nrhiav tau txoj kev hlub, koj muaj txoj kev hlub lawm, ces Vajtswv xav kom ib leeg hlub ib leeg tiag tiag, ib leeg pab ib leeg tiag tiag. Es tsis txhob yog hais tias hlub ib ntus pab ib ntus thiab nyob ib ntus xwb na. Txoj kev hlub uas Vajtswv xav kom peb kawg tib nyuam li ntawd mus txog hnub uas tag peb sim neej na. Nws cov yog niam yog txiv los tib yam nkaus, cov yog tub yog ki los tib yam, txawm yog tej phooj tej ywg los yog cov hluas nkauj hluas nraug xwb los yeej li ntawd. Txoj kev hlub nws muaj nuj nqis heev li, yog koj muaj txoj kev hlub lawm ces koj yeej zam tau lub txim rau nws thiab, koj yeej ua tau siab ntev rau nws thiab, koj yeej tsis cim ntsoov nws tej kev txhaum thiab na. Mas txoj kev hlub nws muaj power los yog nws muaj hwj chim npaum li no sawv daws thiaj li ntshaw txoj kev hlub thiab sawv daws thiaj li xav cawm yus tus kheej rau txoj kev hlub, yus tuag rau txoj kev hlub na. Peb mus nyeem ntxiv nyob rau Romans los yog nyob rau Loos tshooj 12 nqe 9 txog nqe 10 na. Nqe 9 mus nws hais li no ntxiv na hais tias, nej yuav tsum muaj lub siab hlub tiag tiag, txub qhov phem, muab siab npuab qhov zoo. Nej cov uas ntseeg Yexus Khetos, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg tiag tiag, thiab ib leeg yuav tsum saib taus ib leeg. Ua Vajtswv tsaug. Yog li nqe no Vajtswv hais rau Vajtswv cov me tub me nyuam cov uas ntseeg mas Vajtswv tus tub uas Tswv Yexus lawm. Vajtswv txoj lus no nws hais kiag thiab meej meej lawm hais tias, nej yuav tsum muaj lub siab hlub tiag tiag no, lub siab hlub no mas lub siab no mas yuav tsum muaj li ntawd mus tag sim neej. Qhov tiag tiag no ces forever, nej yuav tsum muaj lub siab hlub tiag tiag, yuav tsum ntxub qhov phem, muaj lub siab npuab qhov zoo na. Ces yog qhov phem no nws tias koj tsum tau ntxub qhov phem xwb, rau qhov tias qhov phem no mas yeej tsis zoo rau koj, yog koj tsis ntxub qhov phem ces qhov phem yuav los xyaw koj, qhov phem yuav los mus aiv koj, qhov phem yuav los ua rau koj ces thaum yog qhov phem los tsuas koj lawm ces koj yuav hloov tsis tau koj tus kheej, koj yuav hloov tsis tau koj tus cwj pwm li. Mas yog no Vajtswv thiaj hais tias koj yuav tsum tau muaj lub siab npuab qhov zoo nkaus xwb, txhua txhua yam zoo ces zoo npaum li lub camera los puas yog lub tape koj rau record qhov zoo mas koj khawm coj los tsis cia li lawm xwb. Tiam sis yog qhov phem ne, qhov phem no lub siab phem los yog qhov phem no ces yuav tsum ntxub. Txhais tau hais tias koj muab koj zoo mus koob thaij koj twb muab nws record tau lawm los tau muab nws delete mus li. Zoo ua daim duab koj twb thaij tau no, thaij tau lawm, yog hais tias daim ntawd daim phem ces yuav muab nws pov tseg li. Yeej tsis, koj puas duab mas yeej tsis khaws cov duab phem li no na, mas yeej khaws cov zoo nkaus xwb. Mas yog li Vajtswv thiaj tias koj yuav tsum ntxub qhov phem zoo nkaus xwb, mas koj yuav tsum muab siab npuab qhov zoo xwb. Yog koj ntxub qhov phem, koj muab siab npuab qhov zoo lawm ces koj yeej yuav tau qhov zoo xwb xwb li no na. Tus neeg los mus ua phooj ywg rau koj, tus neeg los nrhiav koj, tus neeg los tsis los xav los mus tau kev pab ntawm koj los nws yeej ntseeg no hais tias nws los mus tau zoo ib tug phooj ywg los nws muaj zoo ib tug phooj ywg los yog koj yog tus uas nws yuav cia siab tau, yuav pab tau thiab yuav txhawb tau tus ntawd lub neej thiab yuav ua rau tus ntawd muaj txoj kev cia siab vim txoj kev hlub nws nkaus xwb. Mas txoj kev hlub no mas nws zoo li ntawd na. Mas nws hais tias hlub tiag tiag no, es tsis txhob hais tias txoj kev hlub no hlub ib ntus xwb. Muaj ntau ntau tus lawv muab txoj kev hlub no coj los saib hlob ib ntus xwb. Hlub ib ntus xwb ces nws cia txawj cuag txoj kev hlub na. Cia txawj cuag cia txawj tag ces zoo nkaus li tsis yus thiab nws txoj kev hlub nrug lug nrug lug nrug lug ces tsum lawm xwb. Ces yog li ntawd ces txoj kev hlub no ces koj yeej tsis yog hlub tiag tiag no na. Hmoob hais li cas? Hmoob hais tias hlub ntawm ncauj xwb no na. Yog hlub ntawm ncauj xwb no ces ib ntus xwb. Yog koj hlub from hauv koj lub siab tuaj lawm ces koj hlub tiag tiag, rau qhov from hauv koj lub siab tuaj lawm ces koj pab los koj yeej pab tiag tiag, koj hlub los hlub tiag tiag, koj yog quaj los koj yeej quaj tiag tiag, koj tuag rau nws los koj yeej tuag tau, ho yog koj mus cawm nws los koj yeej cawm tau, ces txoj kev hlub yog hlub tiag tiag. Ho yog hlub ntawm ncauj xwb no ces ua tsis tau, rau qhov koj yeej tsis kam mus tuag theej nws txhoj. Txog qhov tiag tiag koj yeej tsis kam pab. Yog hais tias muaj tsov rog tuaj los koj yuav tso tus ntawd tseg li na. Mas qhov no peb yuav tsum xav tias peb yuav tsum tau tig los ntawm Vajtswv, los mus ceev txoj kev hlub thiab peb los mus muab txoj kev hlub los mus saib kom muaj nuj nqis, ib leeg saib ib leeg saib taus ib leeg, ib leeg hais lus zoo rau ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg hlub ib leeg na. Es ua Vajtswv tsaug. Peb yuav mus nyeem ntxiv thiab nyob rau Proverbs los puas yog nyob rau Paj Lug tshooj 10 nqe 12 na. Saib nqe 12 nws hais li cas ntxiv. Nqe 12 nws hais li no ntxiv na hais tias, tus neeg uas ntxub luag, nws tsim kev kub ntxhov, tiam sis tus uas hlub luag lwm tus zam tau txhua yam tsav. Ua Vajtswv tsaug. Mas nqe no nws qhia tias txoj kev ntxub, txoj kev ntxub mas nws tsis zoo na. Txoj kev ntxub mas koj ntxub ntxub los rau qab aiv rau koj, rov qab los mus nrhiav rau koj. Ces yog no niaj hnub no Hmoob hais li cas? Hmoob hais tias cov ntiaj teb no nqaim tag npaum, lub ntiaj teb no nqaim tag npaum cas xav tias tsis ntsib koj li lawm, tab sis mas cas ntsib, xav tias koj yeej tsis los cuam tshuam no, tsis kuv txoj kev no los cas koj tseem los cuam tshuam, es cov ntiaj teb no yeej nqaim tag npaum. Qhov no yog li cas? Nws thiaj hais tias tus neeg uas siab zoo mas nws zam tau txhua yam, tiam sis tus uas siab phem no ces txoj kev ntxub no ces pheej los cuam tshuam no, pheej los tshuam yus ces koj pheej ntsib koj tus ntiv yeeb ncuab tas mus li li na. Nco ntsoov hais tias txoj kev hlub thiab txoj kev zoo no mas nws yuav kav koj, yuav coj koj thiab koj yuav ua lub neej tshav ntuj nrig, koj yuav ua lub neej tso siab plhuav na. Yuav ua Vajtswv tsaug. Peb mus nyeem ntxiv thiab nyob rau Amaus tshooj 5 nqe 24 no na. Tshooj 5 nqe 24, nqe 24 nws hais li no ntxiv no hais tias, nws yuav tsum cia txoj kev ncaj ncees ntws nto yam nkaus li tus dej ntws, thiab cia qhov tseeb ntws loj lug mus yam nkaus li tus dej cag uas ntws txhiab niaj pua xyoo tsis paub tu na. Ua Vajtswv tsaug. Mas qhov no mas nws yeej hais meej meej lawm hais tias nej yuav tsum cia nej txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev hlub mas ntws loj lug mus na, mus tus dej uas yeej dab tsi ntws si lais xwb. Hu ua cov dej uas nws dab tsi nws ntws los mus mas koj ntsia cov dej no mas yeej ntshiab xwb na. Nej pom cov neeg uas nyob cov dej ntshiab ntshiab no mas lawv tsis muaj filter li, lawv ce tso tso haus xwb cov dej no. Mas cia txoj kev ncaj ncees thiab, cia kom txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev zoo na, cia kom ntws loj lug mus npaum nkaus li tus dej. Ces thaum nws ntws loj lug no, ces nws yuav ntshiab, nws yuav zoo, tus twg haus los cawm siav, tus twg haus los qab, tus twg haus los laj siab. Txhua txhua tus neeg mas yeej dab tsi ntshaw cov dej uas dab tsi qab qab no nkaus xwb na. Es yog li no txoj kev uas ncaj ncees, txoj kev zoo thiab txoj kev hlub ntawd, yog koj muaj lawm mas nws yuav nyob li ntawd puv ntoo txhiab niaj pua xyoo. Ces txhais tau hais tias koj txoj kev hlub uas koj muaj thiab koj ceev tau tseg lawm ces txoj kev hlub nws yeej nyob nrog yus mus txog hnub uas koj los laus tso hauv ntiaj teb no los puas yog tias, txawm tsis yog tias koj los laus tso hauv ntiaj teb no tseg los kav liam, tiam sis nws yeej nyob nrog koj mus txog hnub uas koj tso lub ntiaj teb no tseg, los yog lub ntiaj teb no los kawg lawm na. Es tus uas muaj txoj kev hlub lawm, koj yeej meem khaws koj txoj kev hlub, koj yeej meem ceev koj txoj kev hlub thiab koj yuav tsum no npaj siab koj txoj kev hlub no, no muab ua kom ntws lug li os koj tsis tus dej ntws. Muaj kwv tij neej tsa, muaj tej phooj tej ywg, tej txheeb tej ze los cov lus zoo yeej meem muab hais txhawb rau lawv. Koj yeej meem dab tsi ua zoo rau lawv, pab lawv, txhawb lawv thiab, no kom luag nyob ze koj los luag muaj kev cia siab thiab kom luag tsis txhob muaj txoj kev ntshai yus, luag tsis txhob muaj txoj kev ntxub los yog cib nyeej rau yus. Ces muab txoj kev hlub no rhuav zuj zus mus, es kom lawv pom tias yus muaj txoj kev hlub, yus muaj txoj kev hav zoo, yus muaj txoj kev sib nav twg, yus muaj txoj kev no tsis sib pab thiab tej ntawd ces koj ua lub neej rau lub ntiaj teb no ces koj nyob txog qhov twg los koj muaj txoj kev cia siab thiab koj muaj phooj muaj ywg li ntawd ces qhov no yog qhov zoo. Mas Vajtswv txoj kev hlub hnub no kuv muab los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias txoj kev hlub nws yuav pab koj, yuav txhawb koj thiab. Txoj kev hlub no yog nyob Es yog koj yog ib tug neeg uas ntshaw txoj kev hlub ces yeej meem ceev txoj kev hlub no ua koj tug. Yeej meem siv txoj kev hlub no zoo li tus dej uas cia kom ntws lug mus txhib niaj puas xyoo raws li Vajtswv txoj lus no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau Vajtswv txoj lus uas nej tau hnov no, es kom nej ua tau ib tug neeg uas zoo kawg nkaus los ntawm Vajtswv thiab kom nej muaj txoj kev hlub. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws. Ua tsaug.